Kapibasian do iso sedap tabi na kong abi ko dumabdam himo dabuhan ko tu maiso bosikol kondo kamay di yung kondo-kondo nga moyo ko dati dayhod kaday do lotus habikuang dati do pod minute manta daytid hamin do bisop iti nga mamaguno so do bosikol te ko bunsiling do kiba dong zon ko bahiso de hobo nga ko te tingkod asam iti jadi gimanan ko ibay no ngoy so pagigim do ko katapon gigim po do ko katapon nga ko da anangan so do bunganan do roasted nut kabo kasang-kasang abi ano na po kokotopon mo mi biaga na kwasi bah may ko po posuang iti video di pangkakyan do kita ko dito ko lalaho dami kulong manalti ng bosikol ya seperti binas itu binay ko ang sanda ako madasam do ang tad ko do mamanaw iti ang tadami may so po pimpanaru ya pagintong abi ko ano pod minute ati bay ipungana do Tesco Lotus kako dai kaday abi may so po ya kasi nagido yung kondo-kondo bosikol ba yung kondo do bosikol ti tada damin ya pasti kanya pati tingkod asam nga o kita kerjatawan dia kakali do tuwong kamazono po diho nga madasam sa nga daw iti nga awisong ko kamazon do kahisudan iti diti to awisan kahisuday bagay iti diti itamin hunod may sot bikuang 2 minute man tada kadazan no Maiku ko sub district no Maiku kyo tada ribahin no so ribahin no nakotigod na sam ditino bikuang do 2 jam nakatahibom iso no di dasam nga o kita ko ni pwede taban no o tuwong kamazon miso dap tuwang na tipo kulanam ka kutuju teko kotob kabaho nga tuimpo na guna madasam nga magkano sudah siwatan do may hud kaday magiging do ko katapon ba kana ite ayo so do bo nga anangan so nagido manguzat do takod ko ni awita agalo maguna ko ita no moy day ho moy do di takod nga training ka ba instead exercise ka dong gilis ka niya kita harus selalu bersenam juga ya atau latihan ya untuk menguatkan badan jangan duduk saja lepas itu kita harus senantiasa aktif ya besok juga begitulah senantiasa aktif sudah sampai di persimpangan jalan itu kita nom ba aiso do kulita so diti palunan ng Tagazon no diti semua ko do ya di palahan diti nga kumado kiat sikul ho di wara sikul mi pejabat daerah do Maiku iti oke kopisan do kadazan Maiku ba municipal council do Maiku iti awis so do tadami no bisa mangko dito so iti no bazana iti ito tuning do sikul ha kopisan na council ba council office ali pas po diyom katay ba council office talon na lon Tagazon na di mugad may sot dihom iba di kaday do Lotus ba kaday do Lotus Tesco nga ko day
May kay supermarket lah, mini supermarket ba tayo na yung mga abi. Giyong dito ko do mau ketepon nih ya. Kasang-kasang katay kakuasi katay ko kanito binay. Kani ha. Oh ano ko pagya da. Iba ada gear ada basikal politik. Gear 1, gear 2, gear 3. Kalau ko dia ginangaw ra tanak sikul panawanan ko dia. Sikul dia. Ini ko ngau kada tir kibar tanak do. Agak ngau saya di kelas. Tu sekolah petang kanai di boh. Saya ke sikul miso sodok. Ya. Nah, itu municipal council itu dari Maikop ya. Kopi sana municipal council itu penambahan ko penambang. Itu nih. Sub district do Maikop. Itu na kopi sana pejabat daerah do Maikop itu. Nah. Nih ha. Kita bago tino da iti bagusan mo nga. Kay kot ko dito talon-nalon Tagazo. Talon-nalon Tagazo ihom. Mugadhud kakadasan po nga nanda popra penong wanan na po nga mugadhud maisot. Tino po nga talon-nalon Tagazo na iti nga kamuson do mo iso da iti osomok po mantado lot osomok kabasahan iti ya kay shortcut kada English bo. Lihat mo isuhud Lotus do mini supermarket. Tadi tiana polahan kumahu diho nga mugan maisot diho. Shortcut kamay di bo nagyum sa lahan ito. Toni bo kung mugan iti the Lotus lihat penongwanan diho Lotus diho. Supermarket magiging to ko bahizon magiging to ko katapon dami na mga abi main basikol. Nah Lotus go fresh ka ika to ko kay kot na di lumpia panongwana ika tabi na ko nga abi na nakay kot so ya Lotus yan ha adi nakay kot so nati magiging katapon oke, siap ya. Hai. Nah, ternyata sampai nakaikot sonorated Lotus. Ini tina Lotus na ya. Nah, Lotus go fresh ka. Belum tak ada apa-apa ya. Nah, pasti kalau bisop. Bah, semangat ako. Mag-zoom sa kapatupuan mariti. Mag-umiti may kada shopping mall mariti. Kanini. Mag-zoom sa kapulupak ako dah. Titi nagimi mi doon Thailand kibana dia nga tiniti kumasan ko magiging sa diti nga magiging sa diti mi pia kan mixed fruit berarti mixed nut fruit kaya mo tiara ti baisan ko diti nga magiging sa diti kakaso Roti crackers 40 baht yang may kuang na malinggitnya Pringles ay so di kasang-kasang di painsuswang do utak tagaga so magigiyom so okay dahil din pa dito nga sabon ay so di kacang-kacang ano gay tutitian iti kiba na
agak ba? Pagoda Kuaci. Satu pinat. Ay so di penswang. Sur penswang do kuah almond 27 baht kurang natol nilo. Titiana to ba singa pudi bo. Ako santa lo ginagawa diting. Titiana pudi ani. Ako santa lo ginagawa. Hindi yung sa dali tagasa ba kung sa penswang da utin ko kotak tagasa kamay dito. Ay bagawin tayo pag-uwi na mo makita ko hindi yung sa di pwede tagasa na mo. Nice. So created si tiyan po nga gula patang taho tina pa nga tinumunta sa bit. Nice. So ito ito na yung mga nilimunta ko rin yung dati yogurt manginom na yogurt ito yogurt kasi yung dati ito 39 baht. That's milk. Sino pa rin may ganito yogurt do Thailand mga may kaya ganito ating ito sa po rin yogurt mahing lagi sa amin. Ano po ako muli na mga inom do Tommy's Tomod iba na dito ampun dulian tau sama berdagangan teh hampun tapi naik mga ampun apot 119 baht kuang na po daw 4 ringgit titit yan ada titit pasti na minum do baik do mineral ba o kuang gula au dia ko kacing manis kamay di kan titit napakita ko ito titit kami naik mga abi ay so di pensang nautin ba ititian amazing kamay ni tongguan tonggadon mata Malaysia ba ito nga ko da tonggadon salted peanut apa yung bali ano titi pagoda anang nga makadakwasi nga ako po da magukad ako itakwasi anang nga ditulos akan ng pensadia roasted peanut roasted na dito ate pagana wag dito mixed nuts roasted peanut okay sukup na dito kakain na dito sinado da pinanaw da bisa po may na po pagyum do peanut ano nga niya kakanan mimintong ko doon no po day sambil lang pa hindi kahod o bisa no magyum ko sabi na ko magyum ko kotupon ko niya dalam pa rin batong balay gitu ada tuba fruits cukup na natin so ano ba tinda lami tiri tagal na kumusun mo na pa diyo nga mamanaw so no pa dito may masikol nga wapok ito sa video sudah ipupo dito ba dapat online
mahal. Ito lang. Ito lang.มีสมาชิก ครับครับ มีสมาชิก อ่ะAku mah ya kuang do tungo pot bat kemudian do mopot linggit lah mopot linggit lah ya temen yang ngawi nah gimana dia kok tepon teko kok tepon lebih bisa itu lah sio mai mana gumit ya pasang ya lino di kumuhi na dito ko na iho na tabi na ngabi nga singadya so na magawit dia so diti o papakita dia so mantad kami na nabisap ti kondok bosikol kamay ming kondok na bosikol kumuhi na di bago manaw so na diti magno talon-talon tagaso ako bahin na tako nga abasi bagay may bosikol iti to hydrate aw nako may bosikol to madasam na pasang nga daw ba nangano bisop na may bosikol iti to mangusat do takod ba ko ni saratinan di pagbuhian ko di bago may hudamin nga talon-talon di tagaso iti Ponong gibangko gayo sumuang do Municipal Council Sub-District Municipal Council of Maiku yo. Kokon kamay sa titi di pa nga sub-district. Sumuang ko ni baguam na. Iti na po iting sub-district council do Kakadasan do Maiku Kakadasan na gay diho. Yo ni kiwa ko ito dia. Kupis tagasa yo. Ponong gibangko do wanang sumuang sa politiam. Nah ano ni ako ano na po Christmas ko tay ko ano na po manong nga mistiki wala pomit man tadi kasagaan man tada municipal council iti amlikot security niya kiwa sa mina tay ko Christmas tay ko ano na po iti na pagganuan daw may kay kabanaran nga may di ba na soy talon-alon binazaan ko diti anong ibang napaduhya diho nga sikul ito taning nakopisan ng municipal council tawag ya nagyakay pod minute lah pod minute man ta damin kani basi pa to nakoting ko da sam dadi di madasam babay nating kita po sa taban o tuwong kumusta na pa daw misosodop natin madasam no di bago ino sabab do minagano so do kasibatan do minangubari minoy hud lotus to aw madasam babay natin ko titingko di asam ikuang no puko dua misosodop iti babay na rin dito minag mga abi minagano so do video iti iti nakamuson tuhon da sabah da nakaansaw iti nakatinda iti Maiku do Kakadasan no Thailand iti diba nagdi papato do apal kumadugo kamay di conflict kamay di do Thailand ng Cambodia na sikoy no pa iti nga panong ano gayet boss English we are on the east side wait terus ya berapa kita okay. We are on the east side ba
Ini pe Cambodia di nga penong we are on the west side of Thailand. Cambodia na po border nga penong west, penong east. Penong east tabi na ko nga. Jadi so du man talagay. Di kovang lagi patod nga video gambar lo. Ni palang ka di nga. Ina kiba do konflik ba di? Dahil pibuhitan na Cambodia, pagguno Cambodia ang Thailand. Nga hindi na po nagkaya dito. Nga akon ko pibuhitan na Cambodia iti. Kami na po bisa tinga may sot iti nga pibuhitan do Myanmar. Teka Burma, Myanmar ay Miyawadi. May sot ti. Panong tid kahisaon natin si kiti. Panong east side. So, nung puwang so. I think jika ini penting apa nong east sebelah timur. Ya. Sebelah timur. Jadi ini po Cambodia border the Thailand ini sebelah barat. Thailand barat lah. Jadi sodu mentaraga itu. Nah. Sebelah barat gay konflik dia. Konflik Thailand Cambodia jika ini sebelah timur. Penong tid Myanmar jika pemagunan ng Myanmar. Iti na pibuhitan. May sot na pati nga pibuhitan ng Myanmar. Nika di video ko di pipita daw di Minoy Zahud immigration do. May sot dayho na pibuhitan di. Sumuang kumahod Miyawadi do Myanmar ya. Jadi kada ako ketiga po pasti so dua bisa mentada pihabanan ni pagkuno Cambodia siya di nga hansan ng abasi ibado ibasan nito babasi ang Audi at yung gusto ibado samok duwang patun na patay ka mimpom mibadi ni palang kanya ya nakaikot sunod diti bikuang na pod minute nati bo kanya awi so do tabi na ko nabi abasi na gito ko nga nako tumos so nagibog ya. Masan doon lagi oh. Nah, pasti pinanaw. Kahasahan dari Tuhan. Praise the Lord for the journey. Ya, gimana di doko ketepon besok. Back to my lumun ngamay di. Back to my nest. Hello, blessing. Esther. Tiada produtia turning kami na besok ni ada. Dia na paisa na nagataso ditinga. Au hit aso easy blessing mo diti. Adi misoso do pemikoti penunuhong nagay da paphabus di moy tai moy sabu. Nga mainon pa nga poko sangko nagyati diti. Au po kay koti mamunong kiba songhun no kondua no menuhong nagay diti do. Papahabos dia tasurti no may sabu may tay induvo sangat daw. Pa nakikot sunod ko pisan ko ang bahagakan tuwi na kumabi. Nah, tayo pagkita pa no ko ikot na tubong. Pimanan ko na misoso do pom madasam na tiba ko titi. Nga ang sikap yo baik do nasosop da danau tu kita bago aw na din hisudan ina kumusan ko diti aw hisudan madasam butung aw hisudan subayud mesot na tu na hisudan tu osomok ya do bawang punganay do punganan do Moy River teka bawang Tagazo do Moy River i piwahitan do Myanmar mesot i penonghud immigration ina piwahitan bay border bay ini kibado bawang Tagazo na hisudan kada di sisian lagi. Kakan tabi na kumabi ba? Kay bosian kyo tabi basan belakat simat utama di surga miampai di sungabi. Sambayang kansanan ko sa webi di azui. Ikatutun na bisa pamtamay mo ko nagida mangyunong-undong takaw. Iti na izozo nati sang huntun kat azan iti di. Sa du ko sa pangimpaw iti Thailand iti to. Nakasabot na Thailand giham. Iti nag-i-ikamuzo na mission post ko iti do papabalabal tawasi di pamguna Thailand kum ni sawi itundi aw katutun ko may do katumasahan di Tuhan Jesus Kristus ba konsikan ko masawi kapibasian.